Aquí estamos marcando. Mi esposo utilizó 2 destornilladores y en un palito abrió huequito para marcar la circunferencia de lo que va a ser nuestra fogatica. Miren cómo quedó. Hay 2 porque habíamos decidido que lo íbamos a hacer aquí, pero al final cambiamos de lugar. Ahora con el palín vamos a empezar a hacer el rotico donde vamos a colocar los ladrillos. Ahí ya tenemos los ladrillos. El
Qué rico, aquí estamos disfrutando de nuestra fogata. Hoy que está haciendo un día bastante frío. Santi, mírame. ¿Estás contento, mi amor? Sí. Ahora sí podemos traer malvaviscos. Uy, estará bueno. Es que yo todavía no sé no sé por qué se me quema. Hola, Como Santi. queda. Saluda. Hola. Como tranquilo. Tan bonito. Miren qué bonito para venir a cantar un rato a la naturaleza y disfrutar de una deliciosa fogata a la luz de la luna. Y con el canto de las ranitas. Un espacio maravilloso para estar disfrutando en las noches en familia. Bonito, ¿no?